Cwestiwn ydy sut nath America gadael yr heddlu fod fel y fyddin. Blwyddyn diwetha, gafodd Efrog Newydd 5.2 biliwn o doleri i wario ar ei heddlu. Ar yr un nodyn, mae yna 36,000 policemen yna yn gweithio yn Efrog Newydd a gan bob un military grade equipment. Ond, fel nath coronavirus taro'r ddinas yn ddrwg, oedd na lot o nyrsys o doctoriad ddim hefo'r diogelwch angenrheidiol i amddiffyn yn erbyn y Covid, gyd oherwydd rhwng ddim digon o budget. So mae lot yn teulu ddylio ni a'r gymuned newid y system a neud siŵr bod fwy o arian yn cael ei roid yn y gymuned a ddim i'r heddlu. Oedd o ddechrau 1990 pan nath nhw roed y rhaglen 1033 i fewn a basically gadael y heddlu defnyddio stwff y fyddin i cwffin erbyn y cyffuriau ar strydoedd America. A dyna sut, really, maen nhw'n dechrau defnyddio stwff o fyddin yn y heddlu. Dyn yn 2011, pan nath Obama tynnu milwyr i gyd allan o Iraq a gorffan ar rhyfel yna, mi oedd yna loads o shit ar gael. So oedd y gyfraith yn rhoi stwff am ddim i'r heddlu o machine guns, i grenade launchers, i anti-mining machines. Ac mae'r heddlu wedi bod yn defnyddio nhw, really, i creu cyffroes yn y cyhoedd. Ond, yn 2015, oedd Obama fatha, ffwc dyn ni'n neud? Nath stopio'r 1033 program. 2 flwyddyn wedyn, nath Trump withdroi gwaith Obama a raid yn ôl fiawn am bod, pwy sydd ddim eisiau bazooka, mae pawb yn heddi cael bazooka yn y heddlu ti, angen bazooka yn y heddlu, what ar ôl America, bazooka, i chdi, efi. Yna shit rendition. So, tydi defund the police, dyn nhw'n really meddwl gwarodd o heddlu y policemen ar y llawr yn gweithio'n galad. Maen nhw'n trio ystyru cael y pres mynd i sefyllfaoedd gwahanol. Enghraifft ar mental health support a fwy bethau. Mae yna fwy o heddlu mewn ysgolion yn America na nurses a psychologists i helpu'r plant datblygu. Mae lot hefyd yn mynnu lle ddim cael well hyfforddiant i'r heddlu a well dealltwriaeth a sut i cael nhw delio efo sefyllfaoedd gwell fy hyn. Mae'r heddlu yn America yn system gymleth iawn ac dwi'n ond yn scratcho'r surface o sôn am un peth o hyn. Ella bod ni fydd yn ôl i fideo arall.